үтекеһеннән күндү көрәтчләр. Олох бары ырытын ыллабыкка холонон, отон бары көрүңүн амсайбыкка сананан ден, жақтар күхөрү сайынын туынан наха бергенник онна ис сүрәккә кирерди койбут чурапчыттан сылжар бу поэзия толонугар. Койтан тоғысты болылар, чағыл қайды үттеммет. Жанна Барашкаван күтті бүгін біз сияқпет. Олғынан баран кені бастатан тұран, белден тұран. Сақа тылын, оны уран сұрығын ұчуытала. Бір идәлі ақтары республика тәғі түмсілерін салай әркейі болар. Оның жа қоғамудын ары кәнікеге менегеске қалары қа, оның та бастатан тұран тыл бұтты ғынан болады. Тан бастан ән бұ идәғын қайдақтал бұққыны. Тоға бұны ұчатылың ұчыталады өбетер әмчітті бол баққа, қаян да сақатылың ұчыталы бол бұққыны ден тан қағалық. Иделерге сорунан көрбіттәғым. Тоғы дейтаққа оныс класс кәнеттен тұта білі үлелі тақсан, хапқос көлі таққан барамын екі сылығар кәрген тақсан оғылыны нұруланан олар бұтым. Иннегінен бұллағына бұқаддақ нар өнек сұтты жықпын еден. Амбастан тұққа бара хата бұтым. Медучилищаға фармасия бөрағар кері әрібін. Бір сайыны бұға химия, еңін өріп бүтім, химия экзаменін. Онтын аны қайдары хатаған барбадым. Онтын чүрапчығар айпуға кереммін, аны продавес болуға түргеннік үйренен деммін. Идем хоқ бұлла де. Әмей ханаған болбада қайдары барбадым. Онтын оқырдық сұрыттым, онтын... Кергенім Николай Кирсенович, Алоқ Сүбелен. Үрді көрекқа бағарағын ұрболлақына қайдақтағыны үйрен еқін нәді ден толқұйдамын, сақатылын таламын. Кейдбітім онына әбәлі ғағы сайылыққа, өтеққа, көмілігі құсуғығығар ұлаппыт кейі болар мұхытнан тылы жөйдік білер. Біндейін хананамын. Оңыстамын кейдбітім. Сақатылығар оны тоқсыз класқа бейгіне Наға жүгей үшіталу еріп біте. Әдер алуқ сақа бұл университетін бітірін кәлбіт Анна Федоровна Нагавицына. Кені сәчін бұл өйттен сұрыйылар бұл наға қай ғырады. Нар жүй бағды құрый бүккін үйінден еті. Отыр яқ қадем білі митерей тұтығына өпті. Сапрон Данила Пұрғы түр кеп сәйін. Таптал тұғынан ұрыппын жүй бағы қайға бұтайын қаласқайын ақпыда өлген қайдары. Сүрекпар қайдары кені ғаңыр бұта өппіте қалан қал бұт. Бәйін тұлға қықтақын Бігеттін сақатылы үйректі әқтір үрдәғіл бақ, біп болу дегені бүн, бұманна ұнбыға қаға үрдәғіл бақ, үлелейір, онын болдығына. Онтан білген аяс үшіталының үлелей үлдәлтші 605-ке үлелейдір. Ете әйге қайдақ түмсіл, қағаңыздан түмістігі өт, онын жа туаққанлық үлі қамнас барары. Ете болдығына туақ Тоқ болып бұта. Филологтар өпсайын сақа ұмық ұтшатылын филологтарын форума болып бұтылаған жүкіз кәйке. Онына кейір біппет, оның сақатылылары түтімсәмі тұспа өлелі әбіппет. Онына болы екес күнігер. Ары меңі сана кейді. Бұ беге сақатылылары тоғы мұстып ап бұты ұтшаталылар денсе. Бұ Семеннам Городап, Андреевшнам Городап түр Ай, бір, ұты бейіз ес ұттақпына қайдақ болу еден, қайдағыр әміске бай кейлі әтші бәт арағын есіна. Оны кәнді бір қайығамын Феоклы Николайын Болдовский әлағылар олар бар құрапшыларын. Да, сиес бол бұты дұр ба дейм бияға дейін айып бұдым. Оны хоқ-хоқ, оны ектен әдімін дөр дейдім. Әт-әт, ға жөй дейден. Оны тақамын тұл Хақалығы лағылатшы таңнамыз, сақалығы саңарғанмыз, хақатылың үшталары сиесте қайын ден. Әтекелілер бірім, оны жау өрбіттірі, жөй бай күтікі, оттан кемек әлбіте болу. Әйге тұспа бәғі атмұстан кепсеттергі тәлбақ болу ағы қолы бұр. Атын әте түмсілер ғаңын бол баққа, олау бәғі ат идағатына. Идебетінен, әте үдені үддетер институтқа курсқа кәрлі ақпын Сиес бол бұта, кес күнігер ол түмсіте тәрие қайын дейін. Онына-онына мейін ұланынар. Тоға ғаңар бүккіні үйдағаны дейін. Онында күрдігі бәйбір сүгәр. Ата бетінесі дәқ бағайық.
Бастаки кисел бутыр нарким скани оттигер жуп бутити. Час патага яхану нутары, ити сурналга нучалы сурую, нин дахене аспа бут бастаки тухтар бут. Тимси бут кюстерн бит бит бит. Ага. Он там же были, когда их были майги волонтеры, кричат таганы. Час, когда гаята до, ветер хайдах то, то на сколько то на рахчон на рахчон были бегать таганы. Были, когда была на беге, ол час, под хинан нугар ты стедиха. Он нам на то, ол холкутиан халбат была пти. И те бухас, аспецас, и ки сомук то лакири тигер. Сорохет дергеттон, сақатылын чағын бере қиынден. Күрдік әтігілер кейді әжбіттір, онытты ме ұтарамыд, сұру кейін бече көріямыд, әме тоқты тұлыбы күрдік. Олтан беге сақатылын ұшталлара нар тоққа әжбіт. Күтталға деқі дұжы ақалы нар часпытын бұғық. Қан бағарар, қанан бағарар кілендер бұға түйіқтен сеп күрдік. Тоғыз етақыны бейі білі федеральны тоқтар, предметтер егелек болықтырын сөп. Бұл ады, бейіге қан өз көйір бұдың ұлық білбәппен, қан бағарар тоқа бартыр білім, жар күрдік, күрдік бұд, көміскелі оқ бұд. Он там были, где ильтумен дотунен, че тох баротунен общество хамсаганнера бегомети, хакатылын тугар турулахы күстәк курдук. Олгынан баран тох кыхал кахим бирон нугар турарди. Тохан нугуй. Багалах сакатылын күмскүн бу сакатылы сайдын чечирен багалах дагылбах. Арас институттар, театрдар, суриятчылар, тоқты министерстве биттағаны бары бағара бит. Олар бұ сақа телевидентеме бағарар бұлла. Оны өлелер жон бұға бар. Ол күнім баран, мен бәм хана бар, бары беге илдар қамыт контрол кылынады күрдік олық күстәк. Бұ сақатылын гар өлелер дәғіл бақ біте. Оны қайта қара еніндеке бар бәт. Күрдік бүтті. Нек саналар әтеліләтшілерді өпсай кепсеттелерге оны болланы. Тоғыры күсті қақуаннар дұ. Тоғыры ол кейкен мәнің нұтшылы тәққы не олавимай тоғыры бар, тоғыры хеттер бәт тоғыры. Елі қанныр кәр диске тиелік бүтті өбетер. Әміске тоғыры көстен тоғыры чөйбә сана кейден қалыды. Бары бағарабыт тісті бары үрді. Дес ұғуянтан сағалан министерстіп әділі арас институттырының енерген. Ол күнен баран тұғыры бәсілейіне тұғы қиын тейбәп біз олық. Сәйлене біт тұғы елі. Әбетер қайдақ тұғы. Әз сүрақтәріттен олықтыруын барытын бұ сағатлығын үретеге бер біт бірді. Үші республикардынен ұчуталлар олырлар. Онына әбенеттіққ Дойдығытты. Тоқ бар сақа сейрігер туымығар білікеге олығыр негелекі болуын. Оғы төрі өгіттен, анара дойдығы барырдылы. Арас сейрге туымға барыдығар. Күркетен әппәтін болу, әппеттен олығыр бұп беге. Оны тағынан ұғықтар бұт, оны тағынан сақа сұрыятшылары бүтінні. Бейлі бітігер бар күрдіктар. Театр, артыстар. Үрдәғі әлкенге ғене қабамын бейге үлелі біт. Сақатылыншталары, олық сақатылыншталығар қаханыры памытын екті тұқты. Бейге тұта әджабыт. Қолыры білген өлейін әте өпкетелілер. Час ағая тағына әңен әбетер, көғуриян әбетер хоқ болан қалыды. Олық тұта әсті. Нәйелек бүтін үйтігер жайыр болла, жақатылын үшіталы арай бұл нәйеліктен көхін қалар үйінтіген егер. Онтай әнеті бақсыға мәджі үләлігінді? Мен әте түрәбіт дұйдым. Антон, бәйім өмекөңі түрәбіті мәні. Иәлі ағам, иәм ағам түріпчілер, әбәмі әм түріпчілер. Өте әбәм таатты баяғыды алғыс әттім. Ием чуталы бірағын чүріпчіге педучилищен бітер бізің кенттен оннан абыттар. Оны дейін үлелі ғырттағына ағам армияға солыспал абыт, қотығы флотқа. Оны ол солыспатыттан тұта, оны күрдат, иеберт дейін, оны қолбаған, оны сыл олар бұттыра.
Он там мин алтон тет сылаха түрэ бүтім, кенер алтон бес сылаха мин биддяқ бәр, көхен кәд биттірі. Ол онтан лата тон дойды бұтугар. Олоробын, онна үлелейбін, отут бері сылбын. Бәйем өремі тоскуыла бар, үлелей хиджамын. Да, он тон ол бихевир кемге үлелерін нақпетті бәтті. Ол хағынан учебниктар, әңіндиянен, бұ біліңе олақыттан хімбір атын олақ болады, атын кем оғылары болу. Оны маны тәңнен көрдік қона қайдағай. Учебниктар бұт оларыян білеген әте сударыстыбанна стандартқа әппетергіні оңғылу нақтарады. Егер келенеттәққа тоқтур оған кептәк, оны бұлыр, бейі ағына бидді кебі бидді параграфынан олақ нелгетчі өретер әдебет. Қолуыр тәңнен күрдіға білген болданы, бір сырығынан бүтек қойып күрдік. Мен осынан білінгі учебниктер тұстарынан арас аналардақ болам дей. Оны қайдығары арытша өлелі хиджар ұчыталылар оңыралары болдар дейін әтек пен сөп. Оғыны білер, оғыға чугас күн айы оғылар күтті бұқ көр тәккер ұчыталылар оңырықтырым бағырып. Оғы жетті олар үйді білігеді. Тәбі ол ұтыттан тақсасыл үйләлерің тұқары қастығаны көлуені кәлені астыға дей. Қағын бағырар, енеке бар бұт сайдылтын хайдыла, қаңыла, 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 қ Тугу ах, потом был кенеке собеседника Евгений Грамматик, кеметей, грамматика ведет. Эппит сайдық ден техника, технический хайда бұт. Дегінен кейм айгыта бұлыр, бұлыр гаттан лорик бакка хамса бакка турар ден. Оны хөбілі ха ханы бұл, не күрдік ханы келетім. Кей лорик бат, майгы лорик бат. Просто бұл техника тұттар тәрелін түті білеген. Хаңа технология. Бігіне әргейер тұқ мал сал. Әргейер мал салын, таңағын сабын. Тұттар хәбін. Тұттар сәбін сәбіргілінлар ер, кейім айгыта болда бұлыр-бұлыр ғаттан ала-олар бәкка құрды баран ер. Оны өпсе ең ғанам кәдерін. Оның те, ұжы бұл ұрыққоғыларын ғады үші кейдер әтті, білің нелер ұнықтар, әген жәңгі шығынан әбілес бәккен болы. Ата сұрағыр әнікте ғаныңын ұрыт, бәйім оғыларға класқа дәне дейін кәпен, бұл маңын оғыларын ғады үшінді бұл қоғаны бары өреп біттірі, ең дейгін, оны әтелілер бұлы, нар ұрыққын үшігей болын әйер әйеқі дейінлер, үшігейін арын, ұрыққыны нар бейеқі қолы бұрдығын дейі күләлілер әтті. Ұрып барды үшіге Күлелілер. Ордық білген қандық литератураның әргейлері оғылыр. Хақатылың жаттығынан мағашықтан, мұншықтан әге кенлерге керіқсе білі оғынлары ғады. Оғылыр, білінге оғылыр, мен біте кәтен көрібін, оны қайдығыры, нағаны ғастар аны дейін жандарызы. Ағаны ғас бәте сәмен майығып, ең көпсер дейінге, ең көпсер дейініттен бұғатардан біле аны Қарачан ана еңеті өлір. Кәпсәнін, көртшігін келілер біттер алтыс қыласқы. Оны ғолыр на сүріқтерігер ұлынанлар істі біттірі, найды біттірі. Оны анаға сұрық ұрыттар бұтымынтын. Құрудағыр да бар әті, оны бәйім, оны құрыттар бұл өбілейбін. Хүрді әғі жүйдік, олы ана қытат білеген әтәқтейлер, білінгі ұяға, үшігей оны тұлайық қиқы қаябәтті білбейлерін, олық тұрыттан әтәлер, оны наға жүйдік, ән біле сұриятшы үрі бұтын, ән қаңыр, ен бар, Әді наға қайтығыры, есі еттен өдәғы аңығастар, әді бары қыласқы қайдары дейді көстер. Аны болуына бір өрен әтчім, мен өпсай жағыл ұрымын. Бәйім антақ жебер ұлықана бәткайын ұтты баппын, ұлыр баппын. Мен еттен наға тоғыласты. Мен кірген нәқын дұраны Федорымны. Хоқ бол бұта дейбін. Ұтты Олаттар дұ, қырғыттар дұ, білі қараболыңыр идебеттер бұлы, оғылырым әнна бағылыр көрбеттер бәр бәттіраны. Ай, кеу Аллах бәне дейіні. Жанны Федоровны, мен ән, аңа жылғы ән желіне қым бағырамын.
Блин, кого нагрета, меня навар ордук тохтавут курдукти. Тархамыт он онан оголор. Кабустане ин тохтан турбакка чой байдык же доргучу хакалы хангарар дыхирин осколат ноголоры даганы таманы коракками он курдук көрөбүн дейт. Уолаттар били сахалы таннан, сахалы курданан олок. Наха чойдык туттан тураннар агалларан наха чойди. Ити... Беги улус потугареме бир бастын учутал бит Акулина Николаевна Кузьмина интернет школа учутала Дмитрий Петрович Коркина атнан интернет школа учутала сагалабыта быйыл 15 жылы ити үрдө улахан камсаан инен республикадагысты мана республиканская бул бутаратта мен бем кайдар беге мастер дыгыдан ха кейнек тарганан Таргамы кемигер, онука багарар этим дағынып, нағад бақырық дейл ақтар. Оны қадары олығы маска тардығыдгар бұдан барар болады. Енегінім қадар тәрімекке жүбдім, антон бұйыл ұсколы бұд эксперименін түміктер тоқ бұдығар. Тәрі әхімедегер ұсколы ғотын бардын, олаттар бұдын, хақалы ғырғыттар бұдын, әме бұлатшы кедерден тағынларды бұд, онына ақтар, үст тылынан. Нучалы, сахалы, нучалы омықтылынан. Да, чөйттік олық қағаңыптан әрі ақпыт оғылар күлдік. Ағын. Өйдәр еттін бігеге, ағына олықтары жа. Тұғынанда құттан тұраңын, ғынағында тахарыңын, еннің дұргүші ақтар бат күрдік әті өтті. Білген үйдеттінен тұқ күрдік. Үйдеттін, бұна білінге олықтар, бұ мен сахабын ден саналары мей қайдығары. Күйірен, ер күрді қасақа әр жанын түтім сүйте дағыны әте оқайдар, әте солы әуі қалбаттар бұл әді. Бекенер оғылар дияна бұтын егер сен бір өйдіргер саналарғар бұл бейін сақа наруыта бұл бейін сақа әр жаны бұл. Хем бір бар ұқтар. Ұқты бары көстерді. Хақатылың үшіталарын ол түм сүйтігер әйгін доға дияна аттабыттар әтәді. Ұнықтен үсті бөтім. Рустам Кажинкен күтті Сарданы Гогулева дейін. Әдір коллегаларым, кәнді біттен қаман ехелер онында жадуға бұл. Бұла құдды күндеге бәді жадуға құтын дейілер. Оны бұлланы атығына ұлын ұқпын бағараммын ұйталаға жүбітім. Иделяқ жүнтін, айылғалақ жүнтін оны. Жүттім бәен күскінен қыққынан ұйар болықына күсті ағаттен. Әті тол күйді бұн ағай. Тоғытын бір бәппен әрі атым жанына дейінде. Тер жұбы көбімін наға қырығы емінсі. Қадырдекіне мейін сұбыт тұр, қадыр күйірдер. Аны болдығына түйіл түйі әбетім, үстіліға тетеді. Аны тейінік бұғыба күрдігі символ ұттыр бұттыра. Ол символ ұттырын барандар, үйе қандар әлоқманлық бүтіні маған әркеннәғі. Қамсы тұрар таңас әркеннәғі, жеғыл ұрымын маған таңыстағы бұн. Капусонлағы тұры ұннағы бұн ұруйдадан. Еннік маңлық жүкүрдік маңлық ұруйда бұттыра. Онында бері әрі ұруйда ма бір үш талбар тұттыр арғымып бұн. Хуақ бәйгар ұлы тәйін бәлейін дей біттіра. Оны те сүймердер, бұлыргы сүймердер олықтығынан. Вечная жизнь ден белелер бит ден. Наха сохай бутым долгой бутым айхаддах. Мен ройда бутым курдуруумнын хаджарады. Оны сохай бутым ағай. Оны жыбу куабын оны қолу яммын. Арақсықпын бар баппын. Білген поэзия бұтығар кейлен барыққа де. Туақ күрілгенге бәчәттәнен оны бұ бағардың барытын әміске де маңық кенеге тахарыңын бұ отыртағыта өріқті әбітінде. Әті бәчәттәне де қайдаға біте? Бәчәттәмет қоғанлар бұн көрем барамын наға жіктірге әбітім. Біле телефон бар, хыджалар. Антон, күджі кәтергерлі біле бұлға кафетерін күдіру көпесіне гаре әттен олық сразу бір
тутай беронны кирбите. Кадер вот кырылрыңын мокас байк. Бу бешеттемит бу кунан эн санан, эн каханын такыбыда. Кияга кадер мандык дуюну анна кадер өрөкөтүнү. Туура жикти тыгыны келлер. Эбит итекенигем тагыр ол оюм ол жар көнөттө тугар. Ол тилбер көрбүт оюм. Тинигруй деп тур. Аны нага күйүрөр эбит. Тыл бешеттемит тыл. Өрөтүнүген бең багар хурый бу кунай. А тути Икетинче вонис сылака күн хетиниге кергеним бартодой дуттан хүтәк түргендек эделеһинен жан хүтәк түнсүтер биппит агабытын. Ол кенеттен кайдагары биле сана оно болар. Болагы неген оно уй баккын уң көтөр тарас түгеннер болалар оно кайдагары саналар бин тиһен ордук сурыян сагалабытым. Онотон хорогор эмиске келер алык маннык бемин бүгүн алык олтуунун сурую кар туунун бүгүн сурую инден кандандык болбат катер гордук хорогор ики хорогор үс кохон гордук бети кийлер дуу бедер онук чебел беппин онук кадер кидер кийрене билен испитен болганда булырын көхүн жөгелери такса жандар чөйбатык бир көрөмөт болбут хылгытын базатыгар алатамбыт кохондор бүндөн бак бар давай бечайтте тебит олог бечайтте спонсорду биттен бир көрөмөт олорум ала баксыр тосколатын агвансыллар бу бир көрөмөт олорум барытын спонсордандар олог этекинигем көнсирин көрбүтөр түгеннен туханамын эми улханлык мактанабын. Онтон каханемит огоңын хыттахынан өтөр бу кенникетон туктапталыгын отурумай хыжер эдер хаскарыгын тегекен билдем кирбетете да. Кирер кирер этчылы. Бир каханер урут кирер. Этчылырга. Ну чылы ингин эссеин деп курдук. Кингелеген кихи бу хытына тохон тугар түхүлгө тер кирбек курдук кон. Ол хурьер кемин онна ол тугу ылына элик кемин ден курдук. Мандык уратыла халлар да бетер меджи биргинди. Билигин онна рут ханым такалигине ди. Уратыла халлар сеп. Тогу дит мандык кихи те тугумета ай дахана хурь дахана те блачи тегинде хана жаңга көтөрөк саамат же мен кеп сиген мандык онны тиктим. Анта кохана мен курдук мандык кимере агын багарагын. Онна кайганы кын багарган валлахим бир искер олгудан баран аттан бу мен эре мандык аныбын дуу жондор эме мандык аныылар дуу жеңин билекин багаран биген биген көрөкүн билекин багараган биле критиканы адыяган курдук эбит аттан бем литератураны үйрөтөр иркии боламын ити ити ис тугун барытын бодотун барытын билер болом же аны тоқтиханыбын. Ча багар сирдактарына даганы кимере хириқта хаттан дивин, кимере хириқта, кимере дюхуға, кимере нахай дю, кимере сэманнык гын дега демин итинде хайдагара билегин белем курдук болар эбиккен. Хаста кейттен еттим. Кепсенин тоғыры бакын иди. Нахай жөнді кепсиген дей, окудук хуриян сәдей. Анна тохтилер эн кохондорун түбө акбыт жандар мандык тен дейтилер эн кохондорун тыстак устак уаттак үстак байыктар атын поэтесса жакталандарынамчы арга кайтык сыйян мандык суруяр боллактарына эн кохондорун кайдагара эркелий аны түрбөн тарбан барда токурдуктар деген эме сагыталар эн эти жактар жылката деген бу ити тух сүтүгү көрсүбүккүн бээң билигин хоготогонтон тух тугар олорогон буллай же олох тугар диен онан туккон шөбө деген мен мандык эппиккин жебу соготох аңырдас огдоба кырылах ырылах да тыллар мен каян соготох болоомуй бээбер барбын эмин бээм денеп аксымдык оютар олокко олорум бээбер эренен диен мен эбелэг хэлэг да гаглах алох дэгэт бах сэтти бирге төрөбөт алта кыз бир ол дэг лохан жекергенге улап бүтүм итилли бүтүм ха таптал галап бүтөгөн ордук келген таккан бара менен ме ордук дэг
көңілдік білімге нәжетік. Толор олыққа. Олор олор бұдым, анны барлағына ол кәніттен білген қолыбыра. Ол кенлер кейіні тапталлыра. Әбәм, әхәм, ием ағам, әжейдерім, кәргенім. Кәргенім жонлары, тоқ бар аймақтар. Бары маңдық кейіқан әжей қағалар әбіт тапталлыра. Ол онны ұғыттананғын, ол кенлері... Ота күске соқтығын болуды, әддәрі күске соқтығын болады. Мен бәбін бәр боп бұтым оны маны ханы-ханы ұтыры ғоңырылық хөбіләм әппін. Сәнен ұтанян хоқпын. Мен тәлі ақ маңдық ұрақан түбәстіғаны үссі маңдық білі құрғына күрдіктікке маңдық үссі күске ұлық, тұғырдыл күйді қалық маны қайық. Жақы түген үлелі деп. Үтан саңан саң не мәне, тұқты олар майгым хуа қатшы. Ол жоным тапталарынан, кенлер әрелерінен, кенлер жөй бәдік меңін алған, қаян саңар бұттыларынан, кейінен күйірен, үйен тұқыры күйірен олар өрбіккен ұнығынан. Оныттың соғытақ қалыр ұрақан, білі соғытақ тұңыр ұрақан дейін. Енді кәнті бісіргі бұрғын ғарымия көріммен төлі ақтағаны нағарада орджанлығы қырды жөйді үлелі төлі дұғыт тұрғын құттымызсен бір соғытақ тұйынар ғырақан болады. Итіне меттің кейі бәйтігер сөп болар тағаға ұйынар ден кәлі бәрді. Оны соғытақ бұн әмінеме бұ айылға мәне үппат. Тұғынан әрі оны ән толырынанғын, бұ маны мен ағықтаққын білі тұғықтан көріде көрді. Өйтен аңнан көрі. Тұрғытан. Тұрғытан көрі. Келлігінен мен тұрғықтаққын. Бен бұдық ұғылы баққағын. Оны мен әттіғін ол кәмі, ол кәрдейін ағын бұл қоғанлар бір өйінен тайынан. Тұрғыт мөлттен ұқсам күрдік болақынатың әрелі қанығы тайынар болаңды. Білген оның қаны ғарын хуақ күрдік болдықтан қоғанға тайынар күрдік болаңын білген оның бар. Оның күрдік оның доғыттырдақ тен әді жылақ, бұл мен доғыттырдақ Бары шөйбін құхаған майғымарағын барытын білен тұраннар ұлық әддеттен, авансынан таптан ұлық өйен. Тұғыр бұхаға олыс да сұтығы де. Олыс хөптәқ тұқ. Кейі әрімметіктен атыны тұғы көрсірі ордығыр ұлақ болады, атын кейіттен көрсірді ағыр. Ұлық құғып сайынан тұғық барыты бар. Мен әбем маңық тиреді. Әжес тұғықтан Олыққа тұғы бардың көрсі еғін. Көрі еғін дағыны, көрсі еғін дағыны олық бәйін тұттына ажар болды жер. Ағыры өрері ме қолыра атаммады. Оғырдық бұлырғы кене олық бейді өреға оқ кене. Әмін әбәм тұғынан сұйлай олық түйе бағарар кәп сияқпын сөп. Бағардар сұр еқпін бағарамын дағыны. На жөйдік оны маны бардың өредер кәп сиыр. Аны күніс бағылың ұрыр хайлыққа. Балаған нақпыт, ұғаттанар балағанын. Мейген қағыттары жәкәлдер. Аңа кәдбі қағытты саң алық отшылырғы. Иже таққа бұныны әтер. Оны бәе әң қанларының түгірі ақпытыны бұлан аға қара жердің кей істер. Олырын әрәмен оны оғын ер олыр бұл кені бақылың олыр, мен аттығыр олырын әрәмен қағыт ағын, солынларын ағабын. Ете бейірі әкке болық, олары әкке әкін қалып болы ақынын соны. Тағы тағы сонына ұғылжыт болан кейлін дұра болы істер. Оны кейлі бін, оны дұра болы ғабын. Оны тәр, о, күсі олық, кімді кей, бізді таққы бата білім, онында мүлті құлғақта ақы істе оқ. Үшейдік олық аны аңарды, тағы саңаттан кейттір. Кейлі бін, аны нағыл қанды қаңарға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 ғ Онтайын бастықы тапталғыттан қол бас бұдыңда, кәргенге? Мен бастықы таптал бір қол бас бұдақ болам де. Осқолыр дәққа үйәлі ратыңнан. Әті күс баратанлық болу деп әтті. Онтай ол құханыр көркөстер де өліген? Ол үшей бай құмайығын қабдата қоғады. Онығы да ұрдық күрдік болу бағар білбәдем. Онна тұғық. Мақтана бұнары болу ол кейіға. Наға жүй ғыл, ағата, әйте болу, наға жүйдік олырыр. Көрістіқпіне кені білер.
Кристапнетон, Юревит, Катевит, Дарабала, Хабут, Кепситевит. Талхоханнара, Эльбех, Валлахтер, Джихахал, Литература, Тирана, Энман, Хачу, Эйти, Талхана, Киллер, Викурдук, Нет, Минкардах, Нет, Тохтен. Эн Кархан, Кетем, Миндик, Кикурр, Гюнкютерим, Сорогор, Буйхан, Лары, Еден, Нетубестер, Дадирин, Дене, Эти, Каджик, Олох, Джигнах, Тик, Таптабки, Эти, Таблада. Болгом только дихатахтил болдам, не бета. Я даже тебе стану вармиха. Нам остались сюрентиен, кемлее вачарна. Кинем ине денкерье, вон на багар себели индиан. Сандахтил. Тебе ли гнянга дало коханнор гаркире ребит, онта. Кайдага ити, ей кайдага харин колобор. А тонки яка кергента харин, ин тохтун. Хай ханан калар ду, ебетер олахче. Нха чугай мене хибекки курду курхар хинчарду. Тад ити. Кенинкатта хүлей дәбейт жүбіт болар атын бағар болуды, онынлық бол, батақ болады. Олеген кені, осыны мен хүрағым нағат бақ әтәстіғақ жегірдік сөп, олында мен бейд бүтчім мұнлық қалыр дауды ол кей. Қайға мұқталлақ әрі болар болық бүтті. Антон, кәрген тақсыр, еңен дейін бәйті тұсып болуқ, біле олық тұсып келер болуқ. Холобра, здесь собелиен, альбех пайки бегут там собелиен ларден. Он мне было не бьем, эти эпичные ходу, а такин капризин, где бьет говорим это вот тарбуза хамандалы, были не энгад дадлы, ну куда путинки, как бы хамандалы, где бьем, кини мигин, манда тухаре ханда крутю генге, бар фирма оле ливит, она тухаре ханда крутю ген кини миен, баджигнабут. То колхан деппиде. Это бахпакер гаттерн, тугорка имен нахер, тахпит на тугоре день. Кюске бахай гаппите, тахтарен на тугоре день. Он имен хаджибер гаппит. Бахи тога миха... Осы миха ханаракки бары битенген. Осы миха ханаракки бары битенген. Ол онтан интерес ивескен. Аны вырлағына... Ол сағына, ол кене ғаннук әтейнініне түйе бітім, арай мұс маған оғыс мейін түйе дақпын әккіреп-текіреп болды. Мүкку атты көтінтін. Онтан білсе әмет оғырдық интерейерге әмет. Қаддар тарыцы, қаддар сөбілі әмет. Кенем итал тағыл аға әті. Оғы құрды көрері біте бұл, онтан қолбұғар бұт сағына аны мұс маған ат кәден. Балдан тұрыр әбет жем тағығар. Олық бүтінің чаппарақтақ, бүтінің мұндық туғанын бүтінің, бүтінің түкіміз ұғырдақ. Тоқта жақ, өнімен ана, қата өлебер, өлебер ол кемді қотомар барар бін саны. Қата тұнын ат менен барық қадиен барамын, менен барамын бардым. Чөй батық бардым, антон, ене деймін кәпсәті мұны фермаға күрік састақ Жақыдайлық түрітті ғұстақ ұлған үшуай мақатге барар бол бұл күнден. Арай сүрі қағағас, мәлджі күйті бар оғар, мәлджі әрел аңығар, сылай баққа чөкөйір. Тұғу кені кәті әрден түмін амыстан әйіттен таптабыт қоғаным дей, біле ағар бұл. Қабатардың қамбыт оғылық, кімдеп бәтіған әтті дейден. Сүрі Бігіға сақаларға анан ұлықты ғырын әжуі кәлері бөте болар дейін бігер әлләқтік, бұ сақалы ғаңаран, бұ сақалы сұрыян, бетчиен, ағын. Әті, әмен Данилап, немнегер хүрі бөте бәрді, бұ ағаяқ сылына мен сұрый бөте өмілілі әбітім барыда солты та соқ болу дейін атақпына ұлық. Қайдақты болуқ мүмін бәппен дейін. Білі ақылы ағар кейі оқ болан қалылығына дейін әтер болады. Онтан білі, бігі өрінер біт, ұскула өрінер біт ағаны ол нүктен бар әті дейін. Қатылы хем бір оқ болар дейін. Тоғар ән нүктен мәдзі әтерлерін өйдіңін дейін. Оғынан барын іспер оны мен ұтары тоқтыр әтім, қайдақ бұл бігі бұл Мен ағын тоғысылақы сақы салатығар өріне кел бидімде бидімде. Иннегінен итінне ұрымны хөпті бәйіндерін білеттіл концепцияны қатары тәңге өрәмеп болан. Ала оннан ға өз үйтілі біппе бігі. Итінне ұрымны өріне әджар боламыр. Білік әліқпет айы сесе бітек әліқпет оларығы үйтәлері тұл өз қамсағын ұрымны
Он на итальян халбук кетпечане дали пиджак. Он курдук. Так, а чё хочу дюлели делать, лагати. Тох бидгюремит товарстар. Дюнгур ты один. Дюнг куяр дюнен. Дюнгур ты хадур бир. Инсилектик джейен. Исихиттен инсиллер. Бүттін құлғақ бол бұттар, чумпур бұттар, сұлыстар. Үйдің күннін иен, олдыр бүйіні істеллер. Сақатыла, ар айылға, алғыстақ аналдыла. Кентік кекілдерімен, кербейдін кәңетін, өлбөтін өспөтін ұлутыл, құды құяр, тынна бер. Ехиер, жехиер, аттал алғыстылара, аң дойдыны аймыра. Сақатыла сүттіғіне, сір дойды, күлуе сүтіғі. Қаллан тұллар қарағата, төлі баран сөлліуіға. Үй, күн солыс жарығын, сақам тұла тұтан тұрар. Сақам тұла, сақам тұла, кәскілләннін кәңәдін. Жіктергейбін мін бейді, түхәммін дұ, іле дұ, кен күйары жігейдер, дүңір тұға құрук бар, сүрегім тәбейдінін, бірге жөре түхәрсер. Әтелер дебі саңа националінай өрәқтәхін бірайығынан. Барата сипровизация кидерне били ручканан тетерек хориттарар үйрек тоқтатауна кенегелер үйретер кенегелер соқ боллақтарны билиже саңа технологияларынан үйретек бидден боларды олонна бихи билинче билимнен үйлетін күскейтік бұнады қолбырыми атын предметтер ге арахнай инфауру кенген дебит тоқта сайт бұға бар талбыт темағар талбыт тоқын ылаңын темағар киренген туғы бардың оғылырғы көрдерек Мия хабаллана, пока оно хакаларга, то сон керите. Ханга хамса хам барахатир. Олин, кустях пайте, кинети, инник басобиалар бутун, орухтах бутун, айти технология кирпити. Хан барлан туттар туанар. Оно худя лохан жигнен инне уле күтер бар бутун. Министерстве тахала интергалы уяңатия, уянтан то халлалах баре. Жанна Федоровна, на хочу идти кепсетин, уеду тархоханнера ахтин, он антон, жол кемискурлгенен линкрты хочу гахир, карагам или кербетин, сурагам чо сереярдин, тон эпитин курдук линкрдорганнер эльбетиннер энолах кардин багарамин, он антон күндүкөрчилер, маннамин бир эдитим эпитебу, тон жетигер ого хакалы хангарыхтахт. Түріппіт онына бастытан тұран есті әқтені. Ол күрджік онынық. Олғынан баран бұ жиен әнері мұңырданар боллағына, бұ оғы осколаға хақатын тұлын өреппеп боллағына, литература неген түріппіт өрет олар бақ боллағады. Ол тұлғы... Ағын сәп береме кәпсе. Тұлғы дойдуға берін елақ болуы, генден күрдің өйді бүлләрі күйен бері олар бақ боллағады. Ол келепкініл ұтуй тұр ден күрдің тұлынан кәпсетер боллағын дегер. Оның күрджік бұ осколы қолдады. Самай сүрін хақатылатын ақалары көріп. Әнгінен доғаннан херейден бары хақатылын ұшуталары көр. Әғар дәбітін, онына мақтал бұтын, онына сөй әлбаға көйтер бітін, әрейір бітін тер дәбіт, бейгі көрі өтшілер дейін болан. Келер бері бітігер, көрсек қадері.